Tammeka peatreener Martti Päht, 0-3 kaotus täna Kaljule esimese poole väravatest. Kuidas kokku võtaksid selle mängu? See nii küsid kuidagi keeruline. No, ma arvan, et see 0-3 esine pooleks see võib-olla päris paljuski võtabki selle kokku. Et, jäime palju tugevustega natuke näta. Lisaks natukene ühe värava me kinkisime siis, ja selline natukene hetkene hakkab pehmus võib-olla keskväljal ja ka täna rohkem ei olnudki vaja. Ma arvan, et Aleks Mettes tegi oma töö hästi ära ja kokkuvõttes sealt oli raske juba välja tulla. Ma arvan, et me teisel poolel reageerisime päris hästi. Suutsime sellise väikse initsiatiiviga tekitada, aga väravaks ei pisenud täna. No, Aleks Mettes Tamme, kas on siis peaaegu, et võimatu pidurdada või näed mingeid suuri eksimusi või asju, mis oleks pidanud paremini tema vastu tegema? Ei kokku, et see ma olin mingi, ma arvan, tema vastu duellides jäime natukene hätta, et kuidas seda lahendada, seal on nagu, see jääb tulevikku, ma arvan, et jah. Kas teie rünnakul oleks duellidesse juurde andnud kahtlemata Ahmed Bashir, miks siis teda täna ei olnud? Seda, kas ta oleks juurde annud, seda me kahjuks ei saa teada, sest ta ei mänginud täna ja kukkutas me ei tea, mis oleks juhtunud, kui ta oleks mänginud või ta poleks mänginud. Ta ei saanud mängida nii palju, kui mina tean mingitel tehnilistel või juuriliidilistel küsimustel, et loodetavasti on see järgmiseks mänguks korras, aga rohkem mina ei ole vist õige inimene kommenteerima neid detaile. Kui aga nagu klubis lähkumas ei ole või midagi? Ei ole, et pigem on mingi muu dokumentatsiooniga Eestis küsimus. Debütant Premium liigas oli ka müür, saatsid platsile teiseks pooleks ja noh, Karis ka ainult mõni minut enne tänast on mänginud, et mis ülesande, et nendele andsid ja kuidas rahule jäid nende tegutsemisega? Ma arvan, et kuidagi eraldi on niimoodi kiiresti võib-olla raske nagu vaadata. No, meie jaoks kokkuvõttes me tulime siia mängima 3 punkti nimel ja nagu see on nagu, ma arvan, meie jaoks see küsimus, et kus me ebaõnnestusime ja mida me saame järgmine kord paremi teha. Noored on esiliiga B-s, ma arvan, et teevad sellist päris viisakat hooaega ja teevad tööd ja ma arvan, tänu sellele ka väärivad neid minuteid ja Tammekas me oleme üritanud ka tuublist järjest niimoodi mängijad üles tuua ja selles mõttes, et ühtegi etteheidet mul ei ole. Ma arvan, et noored mängijad tulevad, siis nad mängivad nii, et silm särab ja tahavad ennast näidata, loodame, et siis suutsid ka edaspidiseks omale minuteid välja teenida. No, loodame, aitäh, edu!